Hello, aru sob manu ke Nagaland TV te swagat kuri ase. Moi la naam Rovinya Lama, aru apni khan sai ase NLTV Roundup News. Eta headlines. Central Sorkar para television channels khan ke program code hisab te khobor public kuribole janaise. Sorkar mon chinta janaise, kunba channels para violative khobor bhag kura nimite. Sorkar koise, khobor khan sob program code laga section 6 hisab hobo lage. Nagaland Sorkar para Deputy CM Y Patton ke Road and Bridges laga portfolio para aram kuri dishe. Advisor S Chuba Chang ke Law and Justice aro Secretary Department para aram kuri dishe. Aro advisor KT Shukhalu ke State Council of Educational Research and Training te zimmedari dishe. Dimapur Ao Youth Organization, Lotha Youth Organization, Dimapur aro Western Sumi Youth Front laga official khan Niuland para Doyang Bridge tak Foothill Road connectivity laga joint physical verification jaise. Organization khan janaise kam te compromise nathakibo lage aro DPR hisab kam to thik samay te khotom kuribo lage. Department of Linguistic and Center for Naga Tribe Language Studies para University of North Texas, USA logote mili kena April 22 aru April 23 te Language Documentation and Annotation laga international workshop ayojon kurise. Professor Sobhana Chelliah, University of North Texas, USA resource speaker thakise. Ahibi samachar details pra puribo. Central Sorkar pra television channels khan ke program code hisab te khobor public kuribole janaise. Kunba anchors aro news channel para Ukraine Russia jhamela aro Jahangirpuri hadsa laga khobor bhag kura samay hyperbolic aro scandalous headlines nohoile taglines chula opor sorkar pra sandesh dishe. Sorkar mon chinta janaise kunba channels pra violative khobor bhag kura nimite. Sorkar koise khobor khan sob program code laga section 6 hisab hobo lage. Ministry of Information and Broadcasting pra private TV channels khan ke debates broadcast kura homai hoshiar kuribole janaise. Nagaland Chief Minister Neiphiu Rio pra advisor khan ke kisim kisim department pra aram kuri kena dusra zimmedari dishe 23rd April 2022 te. Advisor H Chuba Chang ke Law and Justice aro Secretariat para aram kuri dishe. Nagaland Cabinet Secretariat Cell laga jankari hisab H Chuba Chang to itia pra Department of Road and Bridges te zimmedari dishe. Advisor KT Shukhalu bi State Council of Educational Research and Training te notun zimmedari dishe. Duita advisor bi aji din pra notun zimmedari khan uthabo. Deputy Chief Minister Y Patton ke bi Road and Bridges portfolio pra hatai dishe aru itu portfolio to CM Neiphiu Rio pra loi ase. Chief Minister Neiphiu Rio pra Friday din Seismic Micro Zonation of Greater Dimapur City opor ekta report release kurishe. Itu to Pradesh Sorkar aru CSIR North East Institute of Science and Technology milikena bana project ekta ase. Project pra seismic risk zone pehchan kuribo, ahibole la din te earthquake hazard janibo aru sheher te bhal planning anibole and urban development khan karne ase. Chief Minister Nagaland Neiphiu Rio pra Hydrology Project Convention Center ke khulai dishe aru automatic weather station and piezometer ke commission kurishe Fourth Mile Dimapur te Saturday din. Construction tu under National Hydrology Project te kurishe aru World Bank aided project para modot dishe. Rio koishe itu nishina kam to modernize banabole, water resources management system bhal kuribole aru kheti kam kura tarika notun tarika ani kena agri productivity uthabole ase koi kena janaise. Lok Sabha MP Tokheho Yepthomi para Dimapur Deputy Commissioner Conference Hall te District Development Coordination Committee logo meeting loa samai committee members khan ke tai khan laga department te central para sponsor kuria scheme khan transparency thaki kena implement kuribole koishe. Itu meeting loa samai Dimapur Rural Development Agency and District Education Officer para tai department para project loa opor PowerPoint presentation dishe koi kena jani pai ase. Etu meeting te PHED, PWD R&B, District Social Welfare Officer, Food and Civil Supply, Lead Bank aru District Horticulture Officer para bi tai khan laga report dishe. Meeting te Tokheho para members khan ke alag alag mamla thaka khan aru kote bhal hobo lage etu khan opor jankari lobole parent department logote kotha khan kuri thakibole janaishe. Honorable Minister Higher and Technical Education and Tribal Affairs, Government of Nagaland, Imna Along para Livingstone Foundation International School and College te Saturday din class 12 khan laga graduation program te shamil hua janishe. NLCB para tai logote NEP laga challenges opor kotha patia samai tai para janaishe, NEP to ekta comprehensive policy ase. Aru etu policy para Nagaland laga hi nohoi kena pura desh laga education kisa chart kuribo koishe. NEP laga digdari khan to sob manu dikhi kena hi ase, aru NEP laga infrastructure takat, teachers laga rationalization, technical aru alag alag te inputs lagibo koishe. Nagaland te NEP policy to bhal para kam kuri jaile joldi implement hobo. Aru tai khan akha ase 2040 para to bhal para implement hobole. Educational system set up kuribole bishi bodlav lagi ase koi kena bi janaishe. Pradesh para bi CM laga under te NEP laga opor te bhal para kam kuri jai ase koi kena janaishe. School Education Advisor KT Shukhalu, Higher Education aru Technical Education khan sob para NEP laga kam kuri jai ase koi kena janaise. No, National Education Policy is a very comprehensive policy that will chart the story of education not only in Nagaland but in the whole country. The challenges that we are facing is actually known and seen to every one of us. It will be more input to the infrastructural strength and also to the rationalization of teachers in both schools and colleges and technical and in every sphere of that. It's a very vast subject. It depends on how well we do it and how better and how fast we can do it. So there's not a time frame? No, National Education Policy 2020 has to be implemented at least by 2040. So we have a 20-year timeline. So there is a lot of changes in the way the educational system has to be set up now. So I think we are already, the state is also doing well under the patronage of our Honorable Chief Minister, the school education. Livingstone Foundation International School and College te Saturday din class 12 khan laga graduation program thakishe. Program laga special guest to Honorable Minister Imna Along thakishe. 96 student graduate kuria te 11 jun science stream para thakishe, arts para 65, aru commerce para 20 jun ase koi kena jani ase. Graduation program te Dr. Andrew Ahoto Sema laga kitab release bi thakishe. Kitab laga title to 3C SOS, The Final Answer ase koi kena jani ase. Livingstone Foundation International Chairman aru NPP President Nagaland, Dr. Andrew Ahoto Sema laga debut kitab 3C SOS, The Final Answer to Saturday din launch kurishe Minister Temjen Imna Along para. 3C SOS, The Final Answer to Climate, COVID-19 aru Curriculum opor likhishe. Kitab to factual aru informative ase. Kitab te author Dr. Andrew Ahoto Sema para Mount Everest te utha laga safar, education aru environment mamla opor bodli anibole aru COVID-19 bimar chuli thaka opor ase. Kitab para society te kisim kisim mamla chuli thaka opor jawab pabole akha ase. This book, when you are a small kid, you are given a vaccine. When you are given vaccine, so that you become immune to it, immune to sickness. So, education is also one part where I would like sir to understand that as a small child, if you can give the skill set, if you can give the skill set, and also along with that entrepreneurial mindset, it should grow back, you know. When climate change we're talking about, we're only talking when we go to class 10, 11, 12. Entrepreneurial mindset, when we are going up, we have missed the whole missing link. I would say that it should be incited in the brains of the young ones when they are young, in class A, 1, 2. What is the environment? What is That was what is harming our environment, what is all about, why do we need to have a skill set in life. So once the small child comes to know as they grow up, they'll become more holistic. Volume, please. Yeah. So I would feel that we should have syllabus where it brings about change from the small younger age about the environment, about the skill set, and about entrepreneurial mindset. In this book, Dimapur Ao Youth Organization, DAYO, Lotha Youth Organization, Dimapur LYOD, aro Western Sumi Youth Front, WSYF laga official pra April 23 te Niuland pra Doyang Bridge tak Foothill Road connectivity laga joint physical verification jaise. Organization khan pra kam jai thakia aro Doyang Bridge construction to sai kena koise, kam te compromise nathakibo lage. Aro DPR laga hisab te kam to samai te khotom kuribole janaise. Etu tinta organization to kam samai te khotom nohoile tai khan chup nabuibo koi kena janaise. Rasta laga jaga te judge ja piche te tinta organization pra Hovuku Bosti Village Council Hall te meeting loise aro tai khan pra Naga political groups ke local entrepreneurs laga hat pra tax nalobole appeal kuribole resolve kurise. Program to WSYF pra host kuria laga ase koi kena bi jani ase. Tinta organization pra Hozukhe Village Head GB aro Ato Area Youth Front khan ke modot dia nimite bi khushi janaise. Department of Linguistic and Center for Naga Tribe Language Studies pra University of North Texas, USA logote mili kena April 22 te aru April 23 te Language Documentation and Annotations laga international workshop ayojon kurise. Workshop te Professor A K Mishra to special guest thakise. Aru Professor Shobhana Chilia, University of North Texas, USA to resource speaker thaka janise. Resource person pra keynote address te language documentation aru data archiving laga zaruri opor kotha patise. Professor Chilia para koise, data khan to digital para archive kuria hi zaruri ase. Kile koile digitally to sob manu aru community bi access kuribo pare koi kena janaise. Data khan to digitally archive kurile community laga language aru culture duita bi hodai nimite preserve kuribole pare koi kena janaise. National Student Union of India para Kohima laga Regional Transport Authority Chairman ke taxi aro dusra public transport gari khan para passenger ke fare mang kuria to ekta thik nai koi kena chiti likhise. Union para chiti te koise, sob manu alag alag dam mange aro kunba to ekdom hisab nakuri kena bishi dam mang kure. Itu to janta khan ke bishi dukh de. Janta khan majote bi student khan bishi dukh pai. Kile mane tai khan to hodai itu public transfer service istemal kuribo lage koi kena chiti te likhise. Itu mamla te union para authority khan ke sobse nutun rate to janta khan ke janai dibole koise. Aru thik thik samai te updated rakhibole bi janaise. Itu hi nohoi kena union para uniform te thaka student khan karne to discount bi permit kuribole binti kurise authority khan ke. Itu opor press release dia pichete RTA para nutun taxi rates ulai dise Kohima para dusra jaga khan te jabo laga. Revised taxi fare dia hisab te fare to rupees 80 per base rate plus 42 per kilometer te loi ase. Kohima TCP gate para Lerie helipad tak kilometer to 5.29 ase, to tai laga charge to rupees 251 hobo koi kena revised charge te dise. Dusra rate bi inika hisab te hi banai kena ase. Urban Haat Dimapur laga piche Dhansiri nodi te Saturday din tinta chokra pani te dubi kena muri jaise. Police para itu hadsa laga khobor to 2 baji nishina te paise. Aru tai khan jai kena hadsa laga jaga te judge kuria samai janise. Hadsa hua samai tai khan panchjun manu thakise aru tai khan panchjun te duijun to bachi jaise. Hoile bi tinjun laga to mot hua janise. Locals aru SDRF khan laga modot para duijun laga lash to paise. Aru ekjun laga to bisari thakia jani ase. Mot hua laga ekta lash to civil hospital te loi ja janise. Mot hua tinjun to sob local manu ase aru 15 para loi kene 17 sal nishina khan hi ase koi kena jani ase. ekta ekdom mon dukh khobor ekta ahina ase. Ami khan information paise yate, ami khan laga Naga chokra khan yate Dhansiri Bridge la pichar, etu Dhansiri Bridge la niche te yate Urban Haat la pichar te, Urban Haat la pichar te tahan pani kheli thaki kena yate morise koina khobor paise. To yate ahina ami khan janibo parise, police khan para ami khan ke kowa tu tahan tu etu 2 baji nishina te khobor paise aro ahine bisra homoi te chokra tu tahan pasjon thakise koise, moikhan school te jai koise etu chokra khan bi, ena hoina tahan la age tu sob 15 aro 17 majot te ase koise. Aro yate ahine duita body tu pai loise, duijon chokra tu drown hoina nai, bacha loise aro tahan tinjon drown hoina thakia tu etu pani te harai na thakia tu duijon la body paise, ekjon la civil hospital loi jaise, ekjon tu yate ase, apni khan bi dikhi thakibo, aro ekjon tu bisra ase, pai na ase. Aro yate etu ahine etu bisra laga modot kuri thakia tu yate la locals khan ke mobilize kurina yate kun kun pani khele, osor osor locals khan ke tahan ke loina etu bisra ase aro request kura nishina, police khan koi dia nishina, SDRF team khan bi matise aro tahan bi ahine ija punchi ne etu bisra tu jari kuri ase na apni khan janai dia ase. To eneka khobor aro etu updates karne apni sai thaki Nagaland TV, moi aro moi camera person Soyed Monza for NLTV. Information regarding this. And after that, the police party moved from police station, and after coming here, we got information there was five boys, and unfortunately, the information is three are dead. We have recovered two dead bodies, and the search for one is still on, and two have been saved. So we have all the details, and the age profile is around 15 to 17 years. They all are students. Are they Nagas or non-Nagas? No, they are all Nagas. So for the rescue team, for the search operation, which teams are involved for this? As of now, the locals are helping. When the police came, so they mobilized all the locals, and locals are helping us. And SDRF, we have requested for SDRF team also, and they are about to reach the spot. Dimapur Bong para Saturday din Rotary Club te press conference ekta rakhishe. Dimapur Bong to NGO ekta ase aro Government of Nagaland under te registered kuri kena ase aro 7th August 2015 te "To Help the Helpless" laga motto under te shuru kurishe. Press conference te NGO laga president para janaishe Dimapur Bong para every year annual program ekta mane aro etu program to Bangali laga niyom te nutun sal welcome kuri kena mane koishe. Etu laga opor te Dimapur Bong laga organizing secretary para press conference te etu sal laga program opor kotha patishe. Secretary para koishe etu sal laga program to May 1st te manabole ase. Aro program to duita session te bhag kuri kena ase. First session to morning 9 para shuru kuribo aro morning session te tai khan laga culture events khan thakibo. Aro samaj laga leaders khan ke felicitate kuribo. Aro unsung heroes khan ke felicitate kuribo koi kena bi jani ase. Etu piche te orphanage laga bacha khan ke anibo aro bacha khan logote khelibo aro gift khan dibo koishe. Second session to rati 5 baji para shuru kuribo koishe aro Kolkata para duita desh para jania band ke ani kena live concert ekta rakhibo koi kena bi jani ase. 7th August 2015 te mohan start kurisile with a motto to help the helpless. Mohan la different activity mohan kuri thake, right from blood donations, everyday requirements khan mohan sai, kiman ba call kure, within the members, outside te bi mohan sai kena jabole try kure. Patients khan ke bi donation kure for their treatment. School educations, further education nimite bi mohan donation de bacha khan ke porabole. Aro different fire incidents, flood, tate khan bi jai kena mohan la members khan jai kena help kurina manu khan ke jai. Different, even unidentified dead bodies khan bi mohan. Inner Wheel Club Dimapur para Women's Cricket Tournament ayojon kurishe 23rd April din Lions Club Dimapur te. IWC para 2 sal hoi ase inika tournament khan kurato. Program te Chief Guest ADCP Tiamenla Phom para grace kurishe. Event to Presidentship of Inner Wheel Mamta Bukcha and Secretary IW Nidhi Modi para ayojon kura ase. Aru IW Pinky Agarwal laga chairmanship under para kura laga ase. IWC te charta team para hissa loi ase. Tai khan laga naam to Agroha Nari Shakti, JCI, Iconic Bengal Tigers, Timber Wolf khan ase koi kena bi jani ase. Today here in Lions Club ground, Inner Wheel Club of Dimapur is organizing their second ever women's cricket tournament. This is our second year, and last year we got so success that this year we bound to organize again. She is our president Mamta Bucha, and she is our secretary Nidhi Mori, myself chairperson Pinky Agarwal. There are four teams: Agroha Nari Shakti, Bengal Tigress, Timber Wolves, and JCI Iconoics. 2 days, we will organize this in 2 days now. We will complete this. Today there will be four matches, and anyone can win now. But this is all about women empowerment. Inner Wheel is all about women empowerment through friendship. Yeah. Last year we got overwhelmed success, na? That's why this year we bound to organize again. And if we get success again now, then we are going to make this event as our annual sports project. Yeah. Because women are, we know, we just know that women are only for kitchen, na? But nowadays women are not for only kitchen. They can work with men, na? Shoulder to shoulder. Eastern Bible College para tai khan laga 48th graduation ceremony Saturday din te loise. Ceremony to Make Disciplined laga theme under te loise. Aro Buntent Chapel Hall te manaise. College laga sob milai kena 42 student graduate hoise aro program laga keynote speaker to National Christian Council laga President Reverend Dr. Sam Paul thakise. North East India National Christian Council, NEINCC, laga President Nanda Gurung program laga guest of honor thakise. Reverend Dr. Sam Paul para program te ceremony laga theme te choi kena khota bak kurise aru koise, ami khan sob disciplined banabole mon jaile to Isor laga kotha puribo lage aru Bible to puribo lage koi kena tai para janaise. There is a theme here, make disciples. Matthew 28, chapter 28, verses 19 and 20. If you want to make disciples, I want to make disciples, the first and primary qualification, the requirement is that we study God's word in a disciplined way. Study helps us to serve God better, to make disciples in a better way, in a knowledgeable way, in godly way, in a biblical way. The purpose of a degree that you are all getting, the purpose of the degree, or the purpose of those visitors here that have come to witness and pray and bless those who are graduating. All our purpose is that we serve God, we live for the kingdom of God in a better way by learning, following the scriptures. 2 Timothy 3:16-17. Every scripture is inspired by God and useful for teaching, for reproof, for correction, and for training in righteousness, that the person dedicated Eastern Naga Student Federation para tai khan laga andolan April 21 para shuru kuria to rukhai dishe. ENSF Media Cell laga press release janishe, tai khan itu faisla to Nagaland State Government para Federation ke official letter ekta dishe. Letter te janai ase ki exempted departments aru post khan NSSB Regulation 2020 laga under te anibole ENSF para mang kuria to cabinet para manzur hoise. ENSF khan para sorkar aru Chief Minister Neiphiu Rio ke ENSF laga legitimate mang to swikar kuria opor khushi janaise. Federation para state sorkar ke appeal kuri kena tai khan laga mang to joldi chulibole aru jabole janaise. Elder College para Saturday din college laga first Elder Fest koi kena event ekta ayojon kurishe. Etu fest to Elder College laga campus te thakishe aru fest te student aru teachers khan para alag alag stall khulishe. Stall te jewelleries, khana aru alag alag items bikri kuria jani paise. Etu festival to 2 din nimite ase aru etu fest to college laga student council aru management para initiative loi kena ayojon kura laga ase. Festival laga highlight to inter college Naga wrestling competition thakishe aru etu to first time nimite thakia laga ase koi kena bi jani ase. Etu laga opor te Elder College Student Council laga General Secretary para janaishe, Elder Fest organize kura laga maksad to alag college khan logote rishta bhal rakhi kena thakibo nimite ase aru etu first te Itu fest te first inter college Naga wrestling competition to Naga Wrestling Association logo mili kena ayojon kura laga ase koi kena bi jani ase. Advisor Law and Justice S Chuba para District Court Complex Foundation Stone lay kurishe, aru Judicial Officer Quarter Office inaugurate kurishe. Chang para koishe society ke bhal para age jabo dibo nimite ekta balance thakibole lage customary law aru judicial system te. Chang para Naga society te legal awareness laga importance opor bi kotha kurishe. MLA N Tongwang Konyak para koishe, court complex to ekta aspiration ase Mon laga manu khan nimite aru department ke dhanyavad dishe. Itu department ke itu project shuru kuria nimite. Tai umid rakhishe project joldi khotom hobole. Pungro Subdivision based NGOs aru administration milikena CED I Wong Bosti aru Wongaf Bosti laga rasta banaishe. Rasta to bishi bia halat te thakishe aru sink bi hoi thakishe. Kintu gari khan aha ja kuribole bishi digdari pai thakishe. Kiphire aru Pungro connect kura rasta aru Zungki para loi kena Pungro te aha rasta to bishi sal nimite sorkar pura nabanai kena chari dishe. Etu hua karan upai nathaki kena Pungro Subdivision laga NGOs khan free will donation jama kuri kena rasta to sob manu laga bhal nimite banaishe. JV Foundation para basketball tournament organize kuriate final match Nite aro Oka majo khilishe. Tai jun bi Kohima laga ase aro team Oka para Hamite jeet hasil kurishe 69 points para. Games te Nite khan 58 points dalishe. Winner khan ke cash prize rupees 1 lakh aro medal logote certificate dishe. Runners up Nite khan cash prize 50,000 paishe certificate logote. JV Foundation Director MR Vikaito Yaptomi para itu tournament aro ahia sal bi ayojon kuribole umid kuri ase. Aro sob manu hissa lobole pare koishe. Itu tournament te total 14 team para hissa loa jani paishe. I have said enough during the opening ceremony, but since I am given the privilege, I want to just put in some few words, especially of thanks to the organizers. Firstly, I want to congratulate the JB Foundation for hosting this tournament so well. I think this is one. Earth Day mania pichete Tobu Town Baptist Church Youth Organization para ekta social work ayojon kurishe April 23 Tobu Town te. Social work to Tobu Town Baptist Church laga Youth Director Yole Chingying para loi kena social work to shuru kurishe. Tobu Police Point para ADC office tak social work shuru nakuria agete director para khata ekta kotha kurishe, "Say no to plastic and yes to healthy life" laga topic te. Tai para koishe, itu to ekjun laga responsibility hi nohoi kena duty bi ekta ase sheher sapha rakhibole. Aru sapha rakha para hi kisim kisim bimari khan para hohai kena thakibole paribo. Yes to healthy life. Say no to plastic and yes to healthy life. Eneka hoile ami khan para na, eneka kurile hi ami khan bishi sundur hobo ami khan laga town. Eneka hoile ami khan bishi ami khan laga town tu sapha para rakhibo pare ami khan. Etu karne once again, I am so grateful to all of you that whoever have turned up for NLTV round of samachar etu samapta hoise. Information update karne sai thakibi Nagaland TV.